Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә биуџьет аминистрцәа реилазаара аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. 250 рҟынтәи иалхуп 50 фильм. Аҟәа иаатит афестиваль «Кунаки». Раԥхьатәи ақәыргыламҭа: Аԥсуа театр асценаҿы аспектакль «Ацгәи ахьчеи». Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц ихантәаҩрала иахьа имҩаԥысит аиҳабыра реилатәара. Ианалацәажәа анаҩс ишьақәырӷәӷәан 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Ирыӡбеит акадртә зҵаарақәагьы. Аилатәара аҟынтәи Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аиҳабыра реилатәараҿы излацәажәоз азҵаарақәа рахьтә жәаҳәарада ихадан 2018 шықәсазтәи Аԥсны ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект алацәажәара. Аҭырқәа ҩызцәа, иахьатәи ҳамш хәаԥштәи иарбоуп, ишыжәдыруа еиԥш, жәҵаарак, урҭ рахьтә ихаданы азҵааран иҳамоу иахьа азакәан аҳәынҭқарратә биуџьет ашьақәырӷәӷәара. Уи дазааҭгыло аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, уи ашьақәыргылараан ҳасаб шрызуз аекономикатәи, афинанстәи ҟаҵарбақәа зегьы. В основу формирования объёма и структуры расходной части проекта бюджета заложена реализация следующих приоритетных задач. Это, безусловно, исполнение законодательно установленных обязательств по выплате социальных пособий и компенсации в сфере социальной защиты, обеспечение заработной платы работников бюджетной сферы, социальной направленности бюджета. Несмотря на снижение расходной части бюджета при его формировании на 18-й год, было предусмотрено увеличение по ключевым направлениям. Расходы на здравоохранение увеличиваются с 551 миллиона рублей до 588 миллионов рублей, это более чем на 36,5 миллионов рублей. На социальные выплаты со 166 миллионов до 202 миллионов рублей, это порядка 36 миллионов рублей. Увеличиваем пособие инвалидам первой группы, нуждающимся в постоянном постороннем уходе, со второго полугодия 18-го года. Если говорить о абсолютных цифрах, то на 10 тысяч рублей будет увеличены выплаты первой категории инвалидов. А вы знаете, что есть критерий А в первой группе, которые получают сегодня 20 тысяч рублей, и порядка 200 человек, которые отнесены к первой категории, которым выплачивается 10 тысяч рублей. В бюджете следующего года мы заложили возможность увеличения первой категории инвалидов, лиц, отнесённых к этой категории, все будут получать по 20 тысяч рублей. Иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет шышьақәгылоу азы ажәахә ҟаиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков. Иара иазгәеиҭеит, 2018 шықәса рзы ахашәала ишартәоу 10 миллиарди 100 миллион мааҭ, ахарџь акәзар, 10 миллиарди 602 миллион мааҭ, адефицит 100 миллион мааҭ. Иазгәаҭатәуп агәабзиарахьчара аминистрра иазыҟаҵахо адотациа ишацло, избанзар макьана имаҷҩым Аԥсны анҭыҵ аҽыхәышәтәра идәықәҵатәуп. Иааиуа ашықәсазы Урыстәылантәи Аԥсны иаиураны иҟоуп 4 миллиарди 292 миллион мааҭ. 2016 шықәсазтәи абиуџьет зегь аҟнытә ауалафахәи асоциалтә ԥарашәарақәеи иргоит 50-53 процент. Афинансқәа рминистр убасгьы хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит абиуџьет ахырхарҭақәа зегьы. Аԥсны аиҳабыра реилатәараҿы еицҿакны ишьақәдырӷәӷәеит 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирылацәажәан аџьа ахьчареи асоциалтә бгаԥсеи амҩатәи ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттә рфонди арепатриациазы афонди атәанчахәтәы фонди 2018 шықәсазтәи рбиуџьети дара рҟны аус зуа рхыԥхьаӡареи иагьышьақәдырӷәӷәеит. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирыӡбеит акадртә зҵаарақәа. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала Алиса Арӡынба дҟаҵоуп агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩс, Денис Гәлариа атәанчахәтәы фонд ахантәаҩыс. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥхьара ҟанаҵоит Шотландиатәи ақалақь Килмарнок амуниципалтә хеилак ахь Великобританиа иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәаҩ Беручашвили иаԥшьигаз апровокациа иацымныҟәарц. Ҳазлацәажәо Аҟәа ақалақь ешьас иамаз Шотландиатәи ақалақь Килмарнок анапхгара ақырҭуа-аԥсуатә еибашьраан иҭахаз аԥсуа еибашьцәа рҳаҭыр азы рықалақь аҟны игылоу абаҟа ақәгара ргәы иахьҭаркыз ауп. Иумбарц залшом ари апровокациа хықәкыс ишамоу аиашьара зыбжьоу ақалақьқәа реиҩызаратә еизыҟазаашьа ацәшәаара. Ҳара ҳшахәаԥшуа ала, Қырҭтәылатәи ацҳаражәҳәаҩ ихымҩаԥгашьа аанарԥшуеит хара амхәыц ахәыцреи Қырҭтәылатәи амчрақәа Аԥсны аганахьала иҟарҵо аполитикатә агрессиеи ҳәа азгәаҭоуп ареспублика Ауаажәларратә палата иҟанаҵо ааԥхьараҟны. Уаанӡа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа ари ахҭыс ахҳәаа азырухьан. Уи аҟны ахәшьара арҭеит Қырҭтәылатәи анапхгара ас еиԥш ашьаҿақәа даҽазныкгьы ишышьақәдырӷәӷәо Аԥсни уи ажәлари рганахьала ирымоу агрессивтә ҟазшьа. Аԥсны арбитражтә усӡбарҭеи азинӡбарҭа Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университети аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит ауниверситет аҟны арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩцәа рзанааҭтә дыррақәа реизырҳаразы. Абри атәы ааназҳауеит Аԥсны арбитражтә усӡбарҭа апресс-маҵзура. Аиқәшаҳаҭра иазԥхьагәанаҭоит аиуристтә литературеи арҵагатә методикатә материалқәеи реимдареи еицырзеиԥшу аҭҵаарадырратә практикатә конференциақәеи арҵаратә семинарқәеи рымҩаԥгара. Аԥсны аганахьала ашәҟәы лнапы аҵалҩит арбитражтә усӡбарҭа ахантәаҩы Фатима Кәыҵниаԥҳа, Урыстәыла аганахьала азинӡбарҭа Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виачеслав Ершов. 11-тәи жәларбжьаратәи акинои ателехәаԥшреи рфестиваль «Кунаки» аусура хацыркын Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Акиносахьақәа рыхәаԥшра анаҩс имҩаԥган официалла аартра. Уи иаҭааит атәыла анапхгареи ауаажәлари рхаҭарнакцәа, еиҭарҳәеит ҳкорреспондентцәа. Фымш рыҩныҵҟа акино абзиабаҩцәа идырбахоит 51 усумҭа. Афестиваль раԥхьатәи амш аатит Урыстәылатәи арежиссиор Алексеи Малечкин «Аԥсны аиҭарҿиара: акод» захьӡу идуу ифильм ала. Иара иажәақәа рыла, ҳтәыла иазкны афильм аҭыхрақәа дрылагеит ҩышықәса раԥхьа. Ҩымз аҭыхрақәа реиҿкаара иагазар, шықәсык ахы инаркны аҵыхәанӡа афильм аиқәыршәара. Автор идокументалтә фильм иаанарԥшуеит ирҿиамҭа иалоу ауааи автори рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи атрадициақәеи ртәы. Афильм аԥҵаҩы иаԥхьаҟагьы гәҭакқәак имоуп, еиҭа Аԥсны иазкны афильм ҿыц аҭыхразы. Я родился, вырос и Сара сиит, сагьааӡеит ақалақь Аҟәа. Убри азы исуалԥшьан исыԥхьаӡеит атәыла иазкны аусумҭа аԥҵара. Афильм аҭыхра аидеиа сызцәырҵит акыр шықәса раԥхьа. Аҭыхрақәа мҩаԥгахон Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы. Хаҭала Лыхны, Хәаԥ, Аҟәа. Ҳрышьҭан аԥсуа бзазаратә традициақәа аанханы иахьыҟоу аҭыԥқәа. Ахәаԥшцәа идырбаз афильмқәа ахыркәшарахь аннеилак, ахцәажәарахь ииасуан. Изхәаԥшыз аусумҭа иагу иабзоу рҳәон. Автор ихаҭа иҭыхымҭагьы дадгыланы дахцәажәон. Убас Урыстәылатәи арежиссиор Александр Калашников ифильм «Ақыҭантәи акиномеханик» ахцәажәарақәа ирылагеит. Афильм иаанарԥшуеит Сибра ақыҭақәа руак аҿы инхо ауаа рыԥсҭазаара, урҭ ирыланхо егьырҭ ажәларқәа рыбзазашьагьы. Вообще для любого режиссёра участие в фестивале Арежиссиор изы акраҵанакуеит иҭихыз аусумҭа ахәаԥшцәеи иколлегацәеи дырбара. Афестиваль «Кунаки» уи азыҳәан даара ҭыԥ бзиоуп. Сара сҭыхымҭаҿ иаасырԥшит 19 шықәса инареиҳаны Сибра инхо аингәыш милаҭ иоуа зфырхаҵа хада, уи атәылаҿ иԥсҭазаара, уи ала Кавказ жәларқәа рхаҭарнакцәа егьырҭ атәылақәа рҿы рынхашьа шыҟоу. Афестиваль «Кунаки» сынтәатәи ашықәс азы Октиабртәи ареволиуциа ду 100 шықәса ахыҵра иадырҳәалеит. Уаанӡа егьырҭ еиуеиԥшымыз атемақәа ирызкын. Ашьыжь инаркны хәлаанӡа имҩаԥысуаз акиносахьақәа дырбара ахыркәшарахь аннеи ашьҭахь, официалтә аартра иаҭааит Аԥсны аиҳабыреи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи. Иара убасгьы ахәаԥшцәа рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара даԥхьеит Аԥсны Ахада ихьӡала иаашьҭыз ашәҟәы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, акыр иаԥсоу ҳасасцәа! Ҳаԥсадгьыл аҿы атрадициатә ҟазшьа шьҭызхаауа жәларбжьаратәи фестиваль «Кунаки» ҳаамҭазтәи акиноҟазара адунеи аҿы имҩаԥысуа арҿиаратә ԥшаарақәеи аҽԥышәара ҿыцқәеи ҳрыланарԥшуеит. Араҟа, шьхатәыла аӡыхьқәеи арҩашқәеи еилалан аӡиасқәа шдырцәо рҳәо еиԥш, аҟазацәа нагақәа рыхшыҩ еиларҵоит, зҽалызкааз астильтә хшаарақәеи атенденциақәеи азгәарҭоит. Иаартны имӡакәа, ҭаацәашәала еибырҳәоит акинематограф арҿиамҭа ҿыцқәа ирыгу-ирыбзоу, акиноҟазара аҳәаақәа инарҭыҵны апрофессионалцәа ҳазхьадырԥшуеит, ҳаамҭазтәи асоциум, ауаҩшәаратә проблемақәа, шәаҳәацыԥхьақәак нрыԥханы, ҳаладырԥшуеит зеилкаара мариам, инарҵаулан иҭҵаам гәыҩбара згым ауаҩытәыҩса иҩныҵҟатәи идунеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит 11-тәи жәларбжьаратәи кинофестиваль «Кәынакин» аартра, 11-тәи афестиваль ари Аԥсны традициала имҩаԥысуа уажәтәи аетап ауп. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, аҩызцәа, мраԥхареи сасдкылареи згым ҳаԥсадгьыл аҿы. Мчыбжьык иалагӡаны ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ирымоуп алшара Урыстәыла иҳәаанырцә рҟынтә иаагоу афильмқәа зегьы рыхәаԥшра хәыда-ԥсада. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа афестиваль аҽалархәразы арзаҳалқәа алазҵо рхыԥхьаӡара рацәахоит. Уи иабзоураны аӡбаҩцәа рахь ицәырырго аусумҭақәа рҵаки рхаҭабзиареи иаҳа хшыҩзышьҭра арҭоит. Уи иаанаго акоуп ахәаԥшцәа ироуеит алшара иреиӷьу аҭыхымҭақәа рыхәаԥшра. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Леон Нанлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы имҩаԥысит ахәыҷтәы спектакль «Ацгәи ахьчеи». Атеатр ахь ааԥхьара рыҭан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат ааӡамҭацәа. Шәахәаԥш аспектакль аӡыргара аҟнытә ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Акәымшак дуӡӡа абра бышԥо зааины башԥаанакыланы идәықәлеи? Аиаша? Аиеи, мшәан, абарҭ сыблақәа рыла избон. Мцоуп, абылшьа ҳәа дыҟамызт. Ахәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәам, дара уадаҩрак ацымкәа еилыркаартә, азнеишьа ҷыда аҭаны аус зыдулаз ари ақәыргыламҭа иаанарԥшуеит ацгәи ахьчеи реиҩызара. Аспектакль алагамҭазы еиҩызцәахаз аӡиас иарҭарц иргоз ацгә Ҵифеи, уи аԥс иаԥшәмахаз ахьча Дамеи аԥсҭазаара иуадаҩыз аҭагылазаашьақәа рыла реиҩызара шыԥнашәозгьы, дара ирылдыршеит аҵыхәтәанынӡа реизыҟазаашьа аиқәырхара. Ақәыргыламҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа аҭыԥ змоу ахҭысқәа зегьы рҿы ацгәы гәалахәуп. Уимоу, иара иаҷыда ҟазшьаны иамоуп иуадаҩу аҭагылазаашьақәа маанала рыӡбара. Убас ари алакә аҿы аҳ иԥҳаи, иӷарыз ахьча Дамеи ирыбжьаз ацәаныррақәа ирҿагылоз аҳ иӡбеит иԥҳа зымчи збеиареи ҳәаак амамыз адауди изиҳәарц. Уи аҭагылазаашьаҿгьы ацгәы Ҵифа иаанарԥшыз аҟәыӷареи агызмалреи рыбзоураны зымч акыр еиҳаз адаугьы ииааира алыршахеит. Алакәгьы анҵәамҭа бзиа аиуит. Ари аӡәыр имакьарамҭахә иоуп. Иара иакәымзҭгьы, агәылшьа цахо. Ахәыҷқәа рзы иқәыргылоу аԥсуа лакәқәа ирылху «Ацгәи ахьчеи» ҳәа хьӡыс измоу аспектакль хымз инарзынаԥшуа аус адырулон. Иара режиссиорс дамоуп Алхас Шамба. Уи иазгәеиҭоит аспектакль ақәыргылараан хықәкы хадас ишрымаз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иргәаԥхаратәы аҟаҵара. Ҳара адунеи ишҳадаҳкылои, ахәыҷы ишидикылои хәыҷык иҟазоуп. Ахәыҷы иаҳа ииашаны идикылозар ҟалап икәша-мыкәша иҟоу зегьы. Насгьы ахәыҷы еснагь ахәмарра иаҳа дазааигәоуп, идукыло аҭагылазаашьа гәыкала ианидукыло, ииашаны идикылоит. Убри ҳазааигәахап ҳәа хықәкыс иҳаман. Ақәыргыламҭаҿы арольқәа назыгӡо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атеатр асценаҿы акыр шықәса зҟазара аазырԥшу актиорцәа реиԥш, ари аԥхынразы Санкт-Петербург зҵара хзыркәшаз актиорцәа қәыԥшцәагьы. Аспектакль «Ацгәи ахьчеи» ҿыц аҟазарахь зшьаҿы еихызго рзы раԥхьатәи қәгылароуп. Дара иазгәарҭоит инарыгӡо арольқәа иаразнак ишышьҭыркааз. Сроль сара инсыдыскыла, инеилсырга, еилыскааит ари ароль сара хәыҷык ишысзааигәоу. Иара Ҵиф аҟазшьа ус иоуп, зегь здыруа, иҟәышу, ирласны изыӡбо, ирласны аҭакқәа зыԥшаауа, ауаа ирыцхраауа, иара убас умак иумбозаргьы иара агәы разуп. Сроль аҟазшьа агәы раз, згәы разу, акадагьы ззымдыруа ахьча аԥсуа хаҵа. Икәым аҟаҵара зҭахым, аиаша иазныҟәо. Атеатр напхгара иҟанаҵаз ааԥхьарала ахәыҷтәы спектакль иахәаԥшырц арахь иааит Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәагьы. Есымшагьы абас апремиерақәа анрымоу, ҳара ҳхәыҷқәа ахшыҩзышьҭра рырҭоит, ааԥхьарақәа ҳарҭоит, ахәыҷқәагьы даара гәахәарыла ирыдыркылоит убра, ҳанхалалак, алицеи аҿы ҳаннеилак, ҳалацәажәоит, еилҳаргоит, ргәаанагарақәа рҳәоит. 50 минуҭ ирылагӡаны имҩаԥысуаз аспектакль анхыркәшаха, арахь имҩахыҵыз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иазгәарҭон уи гәахәарыла ишрыдыркылаз атәы. Сара Ҵиф сгәаԥхеит. Саргьы. Избанзар, иара амца ҳәаны иаиааит адау. Амч амоуп. Иара еиҭа амаҵ шаҳәаз исгәаԥхеит сара, нас еиҭа амаҭәақәа шхьыҷызгьы исгәаԥхеит. Рызегьы сгәаԥхеит, аха еиҳарак Ҵиф сгәаԥхеит. Уи адау инаиааиуаз сгәаԥхеит. Иара хшыҩла иаиааит. иҟәыӷан даараӡа. Уи азин убас исгәаԥхеит. Атеатр абзиабаҩцәа зегьы ирымоуп алшара изныкымкәа асценаҿ иқәдыргыларан иҟоу ари аспектакль ахәаԥшра. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 12-14, ҽынла 22-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.